zielone i włosy bardzo ciemne, a kiedy jest tuż obok, jest mi bardzo przyjemnie. Wesoło mi. Wesoło mi z mamą, śmiać się i bawić i grać. Mama wszystkiemu zaradzi, nie trzeba nie czegoś bać. A kiedy robi się ciemno, na skraju łóżka siada i całuje się ciepło w czoło i bajki opowiada. Nikt nie ma takiej mamy, tylko ja jeden na świecie. Długo możecie szukać, lecz takiej nie znajdziecie. To samo o swojej mamie powie Kamilek i Krzyś, Julka, Gosia, Karolka, Paulina i Zdziś. Dziś składamy wszystkim mamom gorące życzenia, zdrowia, szczęścia, pomyślności i mamy spełnienia. Namalowałam ci obrazy, zupełnie sama, na tym obrazku jesteśmy razem. Ja, twoja córka i ty, moja mama, a twój synek, mój brat, podaję ci kwiat. Jesteś pięknie ubrana, uśmiechnięta i ładna, tylko mi to nie wyszło, że ty, mamo, jak żadna, jesteś bardzo, a bardzo kochana. Ze wszystkich kwiatów świata chciałbym zrobić słońce i dać je potem tobie. Złociste i gorące, słoneczko jest daleko, ale się nie martw, mamo. Narysowałem drugie, sprawie takie samo. Teraz się wycałuję, jak mogę najgoręczej, bo tak cię kocham, że nie można ich więcej. Już puka, drzwi otwieram sama i co dzień wołam te dwa słowa. Słowa najmniejsze przysła mama. Mamusiu, jak ci poszła praca, a co ty byłaś wiosna zdrowa? Mamo, tak lubię, kiedy wracam. Jedziemy chwilę w wykątku, opowiadamy wszystko sobie o pracy, szkole od początku. Zmęczone, szczęśliwe obie. Mój tatuś jest taki duży, ma takie silne ręce, a ja tatusia kocham ze wszystkich najgoręcej. Wieczorem, gdy z pracy wraca zmęczony, ja się do niego uśmiecham, a tatuś bierze mnie na ręce i mówi, że jestem po ciemu. Wieczorem, gdy słońce spać idzie za chmurami, my do wspólnego pacierza przed Matką Bożą klękamy. Mamusiu droga, wciąż proszę Boga, który króluje na niebie, by ręką boską przed wszelką troską zawsze ochraniał ciebie. Dziś tej gorącej z duszy dziecięcej prośba się w górę wyrywa, abyś się miła, zdrowie cieszyła i zawsze była szczęśliwa. Przyciśnij mnie, mamusiu, tak mocno do serduszka, posłuchaj, co ci powiem, cichutko do twojego uszka. Powiem ci tajemnicę, którą mi serce dyktują, że ponad wszystko na świecie ciebie, mamusiu, miłują. Ja wam powiem tajemnicę, bo pewno nie wiecie, moja mama jest najlepsza ze wszystkich na świecie. Ja ją bardzo, bardzo kocham i przecież proszę Boga, by radosną i szczęśliwą była mama droga. Marto, powiedz, kiedy sprawi, że on głupstwa plecie. Moja mama jest najlepsza ze wszystkich na świecie. Tak, Iweczko, ty masz rację i Kasper tak samo. Bo wszak każde jedno dziecko cieszy się z tą mamą. Dla każdego dziecka w świecie jego własna mama jest najlepsza, najpiękniejsza, najbardziej kochana. A więc zamiast się tu sprzeczać, dajmy sobie ręce i za nasze drogie mamy wnieśmy głos w podzięce. Dobry Boże, dziękuję!